Son nom? Tu veux savoir s'il fut illustre ou non? Eh bien, je ne sais pas. Que peut te faire un nom? Personne sur son front n'inscrit le nom qu'il porte, c'était un homme avec un nom. Mais que t'importe sa race? Laissons-la, crois-moi, tous ses aïeux, l'âme de bien des morts tressaillait dans ses yeux, mais la sienne à coup sûr l'obsédait davantage. C'était un homme avec un très riche héritage, des désirs obstinés dans leur espoir, têtu d'âme vieille pesant sur son âme, entends-tu, quant à l'autre blason qu'une race confère, il ne le montrait pas, et tu n'en as que faire. Sa patrie insensée, quelle est-elle ici-bas? Lequel nous appartient le plus des deux grabats, où la vie ouvre et ferme à son gré sa spirale, du premier où l'on crie, et de l'autre où l'on râle, la patrie. Est-ce un champ, une île, un astre entier, né dans un large lit ou né dans un sentier? C'était un homme avec la terre pour patrie ou pour exil, un homme avec l'âme meurtrie. Son âge? En seras-tu plus long si je le dis? Ah, le vieillard traînant ses membres engourdis, souvent plus que le corps, a le cœur lourd d'années, et l'esprit est perdu sous les heures d'années, plus encore que le cœur voit, cherche son regard et lit si tu le peux dans un rayon hagard, sous le double fardeau de l'angoisse amassée. Laquelle a plus vieilli, la chair ou la pensée? Et quand le corps enfin a fait son dernier pas, il aspire au repos éternel, mais non pas l'âme encore préparée aux étreintes futures. C'était un homme avec d'innombrables tortures dans la poitrine et qui se couchait gravement pour mourir sous un ciel aux louches flamboiements. Où donc? Dans quel pays? Dans quel siècle tu railles? As-tu peur de mourir loin de quatre murailles, sans amis, sans parents, sans pleurs abandonnés? Et quand ton heure à toi de même aura sonné, me demanderas-tu, réponds, quelle frontière creusera ton sépulcre et dans quel cimetière? Dans quel siècle as-tu dit, va, le malheur est vieux et comme hier demain, l'invisible envieux, toujours multipliant ses noires fantaisies, saura fouiller les flancs des victimes choisies, tant qu'il lui restera quelque hocher vivant. Va, le malheur toujours sera jeune et savant. C'était un homme avec ses luttes infinies, jouait depuis longtemps des lentes agonies, et qui seul une nuit sur le dos renversé, râlait au coin d'un bois au bord d'un dur fossé, sans prière, sans plainte aussi, les membres roides, et les yeux grands ouverts au fond des brumes froides. Il suffit, et la mort dans ses veines filtrait, mais avant d'expirer, voilà que tout d'un trait, il revit devant lui passer l'horrible drame de ces jours dont l'enfer avait tissé la trame. Alors il dit, soyez demain plus odieux, j'ai le rêve et l'orgueil, je vous pardonne. Ô Dieu!